Hi, welcome back to the YouTube channel. Cameras, tiyangane ma update. Amene zochitika, zimene zikuchitika kunjaku. Choyambirira. Tiwonikai ku dziko la Iran kuti makamaka lero Friday. Ine to be honest, lero limene maganizo kwambiri. Nchona kuti kodi okay, chifukwa kuti ku Iran anthu ambiri like chigulu chambiri chimapempherera panja. Okay? Chigulu chambiri chimapempherera panja. Samapempherera ngati like komanso tenda kuti Friday lijet pamatokhala malo opempherera okay pakuli malo opemphera ambiri. Koma kufika tsiku la Friday anthu asite imeneyoyo amenera kuti apempherere malo amodzi chinzikiti chimodzi. Yeah, so chingathe kukhala chinzikiti kama pakutokhala panja kumano pamene kuti malo amenewo akwanire anthu onse a site imeneyoyo. So that's why most of the times kumakhala chigulu chambiri panja. Pena ngati chichi chinzikiti chimakhala chachikulu kwambiri. Chabwino. So ku Tehran kumene kuku amakondo pempherera panja definitely Taizambiri. And اگر باز دوباره به آتشون که اونا هی نقض میکنن 6 ماه دیگه همین وضعیت 6 ماه دیگه دوباره میخوان ما رو به با تهدیداشون شروع کنن. پس همین الان تمامشون کنیم کارشونو یک سره کنیم ان شاء الله. حتما ادامه پیدا کنه. ما تا آخرین قطره خونمون اینجا وایسادیم تا انتقام رهبر شهیدمون، انتقام این همه جوان بچه مرد و زن خواهر و برادرمون گرفته اینها هر باری که ما کوتاه اومدیم اینا جلوتر اومدن، اینا مرتضای منطقه هستن و باید تعیین تکلیف بشن این بار. Yavaya. Komano, I mean, shockingly, like, it's all about somebody and like, I don't know, you know, can I call in here? Can I call in here? Dukan Zawadi, Magan Zandeka Godi Kodi Ningabiri Pabgalo. Mene Mababu Polygramonja. Now Magan Zawadi. Okay, I don't know. Sinakago situation in the minute. Kama sindu guziwa. Inu sumunakago social mene. Suru muswanega ngarwaira baba mutawe ena tamutamaka. Yeah, they cause of it. Yeah. Situation mene sinagobiza nikona. You never know. Papa never usuru ndo samana bwira. Ena anakala manyumba. Suru ndo sababu. Ndisho ngwana anali kunogenda anakala. Mwen. Ndibiro mene go. But that shows how strong is the faith. Zugungone sakuti chikhulupiriro chawo iwo ncha strong bunch. Like yo. Ine sinaganize kuti ndikhozo done. So anabira manje abemphero Friday sermon. After that, after kubemphera mpamene sibano anamba sobanga mademo like kumacha kuti America is blah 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 blah. After kubemphera yo. By the way, tente bwele kwa America. Kwa America so Trump anero nafazibusa. Hashabalakata. Yes, Trump izimene zisura mango chita yayi. Sura mango banga imenezi. Amabanga nthaizambiri zinthu zikathina akholani ndi mantha. So, lero anapita anakapemphera after anthu anawazibusa anabwera kupempherera president weyo wantendere kuti president wantendere kumano mungu zozoti in 1 year muchaka chimodzi President Trump waphulitsa maiko 107. Waphulitsa maiko 107 muchaka chimodzi. So anyway, izo zimeza chitika ukwinako Israel inapita ndithu ku Lebanon. Ku Lebanon ndikumene nakonso yaphulitsa.
yapulitsa. So yapulitsa ku Lebanon, pulitsa mabwererako. Plus kuphatikizapo ground invasion iji atumizanso asilikali akuyenda abenditu akulunjika mu alowa mu Lebanon muja and afuna athane ndi Hezbollah. Chabwino. Koma china chimene tikabwereranso ku Iran. Tikumapita kunduka ati tibwererenso ku Iran. China chimene ku Iran chachitika chokhumudwitsa kwambiri. Chino kuti lero ma Israel Friday apolisa school yati anaso kumata chimuna. Okay, zimene zimachitika chani. Ena amana mwina ngozi, si ngozi. Nakupasani ndi ma videos tena akeneyo. Nakupasani ndi ma videos. Tiwiri, titatu, timene marabais akuluakulu ampingo wa Chiyuda amene kuti palibe kunyengerera. Mpingo wathu umatiuza kuti kumapana. So you shouldn't be surprised. Musamada abo ndi zimene zikumachitikazi. Like ku school apolisa. I don't know ngati video imene sayichotsa sikudziwa. Fambo konta kuchotsa. Mwana mmodzi kumene kumene wamwalira ndamene wamwalira. Mwana mmodzi. Kuja kuti atsikana deja 165 tositana mwalira. Kodi nkhondoyo ndimene yoyo tizitero makhedo ake. Chabwino. Anyway, anatero anapitiriza kapulitsa ku presidential palace kumalo ndi tukumene kwa president komanso kumalo kwa supreme leader uja ati kunali underground. So yeah, mene kosi nditu akuti apolitsa. Therefore yeah, that's it. Yeah, abangazimene zinditu. Akuti America abwera. Fox News imalengeza kwanu zoti ababa mpamene zili bwino kwambiri. Chabwino. Koma Fox News kudabwitsa kwambiri pa zimene the way akupanga report news zawo. Komanso ku America suma media houses ambiri akudabwitsa zimene akupanga. Ine nakuza ndithana kuti anthu akuisokotola la Russia. Afuna Russia to join. Russia, China, North Korea afuna ita join nkhondo. Kuti waka join nkhondo ikhale ya manyukiliya. Ndimene akufuna. Chabwino. The way akupanga report zimzwiti. Choyambirira akumapanga report kuona kuti tapanga zimene zozo. Mudziwe kuona kuti America is back. Komanso imene ndi uthenga, imene ndi message yopita ku Russia, yopita ku China, yopita ku North Korea. Like, well, I mean, I think the message to the rest of the world is America is back. I mean, we had 4 years of weakness under Joe Biden, and President Trump is reasserting America as the world's leading superpower. And this is also a message to Russia and China as well, because Iran gets a lot of their equipment, military advice, software as well from those countries. So it's sort of a stress test as well. Mona arimbo kuchallenge kuona kuchako. Chabwino. Koma papezeka soma report onena kuti akuti Russia ndimene so ikumapereka intelligence ku dziko la Iran. Yeah, ma TV ya America ati apanga zimene zozo. Akuti Russia ikupereka ma intelligence. Ikumapereka ilaki ikumaulula kuti ma Americans pakuti. Headline, Russia is providing Iran intelligence to target U.S. forces, officials say. This might not become as a surprise to you, but it will be very unwelcome news, I imagine, at the Oval Office. So, America, yadziwa sapano zimene zozo, and sirikuzoza ti response yawe khalamurani. Kabana naona kuti basi Russia makuti. By the way, Russia mwemwe pano. Airoleza kuti mutoma pachena kupasana ma sanctions zibalo ezokutsangisa mafure basi zigulisanani. Kazi gulisana ni fama mafura
azipanga flow ntu mudziko muno pano pa Iran yakhinga bakhosi. Yeah. So yeah, that's it. Mkulu wa nkhondo Pete uja amene ali ku Secretary of War ananena kuti hours akubwerawa akuti tikhalefeta panga on takugida ndithu mwamba mwa Iran mose taka ifewe tikhakuti mwamba muja ndimwathu sopano pano pa news ya sentha akuti zimene zitheka akuti in 6 weeks akuti ma week 6 yeah zakha kuti yapanga on airspace ya Iran. Chabwino mabomba akuphulika ukunduku diplomacy zokambirana palibe amene akugonja aliyese akuona kuti Iran enaka kuti palibe zokambirana komanso pasi asilikali pasi amene mufuna kuwatumiza atumizeni ndithu ti alirede. Trump wabwerezaso zolemba zake zija walemba ndithu imene ili sign yona kuti Trump watopa nkhondo akuti chimene afuna tu Iran ja akuti asankhe mtsogoleri bwino ya mbothanizana da Trump ndazanzawo ndi ma allies ake Trump ndazanzake Trump ya ma allies ngati ndi Israel ndanja ati wasankhe mtsogoleri bwinaniko ndawathandizire to boost their economy to shape their future. Na America nziramene angafuna apereke abange shape ndithu utsogolo ati Iran nditsiko ndi potential kwambiri ndithu akufuna ndithu they should make make Iran great again MAGA paja America make America great again MAGA iya kuti ndi MAGA a Trump ramena ndoti afuna dziko la Iran alithandize ayike democracy alilemelese ngati mene analilemesera Libya ija. Yeah that's it. Iniso mukudziwa kaleso Libya vaneleme kwambiri chifukwa cha America ndafuna mukasi zimwezo kudziko la Iran. Guys, koma I think panopaso pano anthu akugirana azindikirana kuti zizizi ndizina nangachoka pulizana kusikundirana. So awo ndizonizo nkhwatirabe za Trump malingalo a Trump kuti makamaka mwina afuna ngothesera nkhondo iyi basi kena kwa ate ndisankheni mtsogolo mene kokote ndizakhale modzi yemba bla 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 bla. Komabe Israel zimesiku kanga nawo Israel panopa ali so interested and izizi kwasangalasa and afuna nkhondo ipitilire nditopakana ikafike penepo. So guys, ngani ndimeneyo. Thank you so much. Malawian cameras.